Díadíomh chairde agus fáilteráis go Gaeilge mo chrí agus man tátaíonn seo, díadid agus fáilte. Tá mé I maithe clia faoi láthair mar ag an siúh, Tá an thraon ag scoilteú na gcloch. Cotíthe ó bhfuil mé I maithe clia aniu, so bé mé ag bualadh le cara do a chuid Gaeilge le Grace ar Instagram. Tá ag súil go mór leis mar bhfuil muid le chéile ar Zoom agus ar líne ach níor bhfuil muid le chéile san iarthail. Agus bé muid ag dul go dtí an Epic Museum ar Smilán Epic. Agus tá muid ag súil go mór leis. Tuairtí mé sibh lom agus bé lá ar dóigean ar Island. Tá sé actually che aniu, go dé táirisiú. Che, greimhar. An bhfuil mé éan támuid ar chráid snásta I maithe clia, Dawson Street. Hi chairde tá mé an seo inis le Gaeilge le Grace dunis mé díobh fuhaí. Bhí cafa agan, Cafe Nero. Ar bhain tú soltas do cafa? Buenas, bhí sé go hálinn. Bhí sé an jazz. Fir mé White Maca agus bhí sé an jazz. Támuid chun dul isteach go dtí an Epic Museum ag súil go mór leis agus tá sé go hálinn inis tá sé fíor Greenmore an bhfuil tú ag súil go mór leis an museum? Ja, ní féidir lom fannacht leis go mór leis. Ja, mar is muintir stara I Grace mar sin. Bé si ag buint ansol jazz agus bé me sé ag fóla Milan is stocha bhfuil Milan áis agus a cheanna féin. Look, níos mó ólas iníag an Thursday. Yeah, okay. Ítach. Okay, well, ar Island. There's going to be a stamping box just like this one here, which means you open the passport up. At the very top of the passport there's these arrows and you slide into the machine accordingly, stamp down, and it should leave a visa on it. It's also a map to the museum as well, so it shows where the different restrooms are located. Whenever you're ready, entrance is right behind you. Okay, good. Thank you. Támuid is tíanais agus formuid an influencer, an taithí influencer cart agus tá sketchamini arm. Tá audio guide siar an aisce as Gaeilge má tá phone agus earphones agad ar an lá ach tá muid déine just chun siúil timpeall na háite agus sult bhain seas le chéile agus na rudí a léú le chéile bhí sé níos socialta é sin na anú ach tá sé fíor álan. Tá mé ag chur stampa ar mar fás inis tá sé seo chu cool smuintiú ionintach. Sin é. Ok, cabal sé an sin. Ok, ní me cinse mar run mé é I gceart ach oh well. Tá sé ionta chiúin nuair a bhíimiid sa Tá sé rá chiúin ar an támuid sna seomraí a bheith ag tafaidú agus ag caint tá bronnarm ach tá sé ionta mai an bhfuil tú buint sultas. Tá sé cóh sa mil. Tá agus is bralan na pásanna feimid stampa a chanúir tá sé ionta. Bhí sin? Marcar sin. Agus ag an deirú dheoimid like a digital postcard. Lan hí muid ará agus sin go mééis sé cúnarí mar sin bronnarm ach John hí mé mo dhéco. Cé an chomhar seo?
don't try to take a potato away from an Irishman. Never heard Okay. of that. It's really interesting. I love You can potatoes. take a potato away from me. Ní bheadh bronnarm caiithimé Always rá. up for a good time, always up for love. Yeah, they were a lot of fun. They were very laid back group. Okay. Yes, I think all Irish have a nice sense of humor. Okay, thula mé bomacho hen. I love the Irish accent, or not rud and chat mar sin. Gur maggot, you know, flattered. Colleagues of their force once they arrived in the United States. They left behind hearts, fields, and a nation yearning to be free. It is no wonder that James Joyce described the Atlantic as a bowl of bitter tears. Sharing the tradition. Ceol agus dósa. A tá fan dósa armanis. An bhfuil dósa a géile agus? Yeah. Bhíos an rinkwer fan na blianta. Oh, ar dói. Oh no. Tá dósa géilech ag grés dóla mé dírachanis. Oh yeah. Tá mé éad leihí. Rinn mé cúpla rang ar scóil mar rinn achan duine. Ach, caihí mé brang in a dhéanú. Beidir lása? Yeah, Jamie. Yeah. Bhí sé sin into mai beidir sráid ar mo chanéil. Fuoi ná tá mé mar. Tá mé chan fóm inis an seo san ar smór an sílam. Seo rang sí ar an asca. Na rudí is fearr inis seo na rudí a dhéanamid is fearr. Táid sa stáisiún níide ganis celebration cealarú. Tá sé deanta inis fíorcheáil seo. Tá sé deanta agus táid just ag arc sa siopa beidir go mé Brodenart Jazz Boron. Fuair mé ma Anyam Molly is a person of the sea. She's an inspired, sensitive and emotional person who sometimes isn't cut out for stress or hardship that she's in fear. She communicates well and challenges herself, hoping that others will follow in her footsteps. She's extremely determined and strong-willed. Is Michael yeah. Black and Lish. So she ain't a bug. Yeah, okay. Is mission Mohiana her? Yeah. No. Beidir an Cun Navy. Táid tíha muois tá an turas críichnithe. A bhí sé inta jazz bfu mé soltas. Cuidir soltas go mai bhí sé inta. Chuir sé brad orm a bheith airna. It was like, wow, tá lá rudí aontathe deantógan. Agus thug siad cúpla rud doing. So tá mé géirí na rudí sin a hashpoint díomh. Na lorthaí nótaí seo. There's more to us than prata. Tá sé sin fear. Firmid cean lor nótaí generalta go jazz. Firmid air fresheners, car fresheners, níl agam igra prata. So sin ionta. Níl car agamsa ach tá car grace mar sin bé sé ag fáil cean. Tá mé fistrach an bhfuil like ballú prata. An oscaill mé? Yeah. Tá mé fistrach I can see. No, that's like bulla Jazz. millish. Oh. Like iontoch millish. Oh, and made to a her at the car. Yeah, it's cool. Oh. Like really millish. Neil Baller Prata Arinos and Rudis Farlum na shop. Like Neil McKincha stress ball Prata. No? Canella. Dana. Oh, Redbook, Jeff Rule, Oh. Neil Ahan Prata Marangina. Yeah. You know. Shiggy for August Pan Louis Inta Bug. August Shanae. Ni were my John what was it digital? Illig. Oh yeah. Vi Kionner Erie, ni were my Jabalta Isle. Níla cúpa cean déanta am. Yeah. Oh well. Vi sé jazz. It's my lemon smoincher.
Imagine why a charja tá mé ar an was inis mar ecin sibh. An lad ar gion atá an, Majin Jill Lewin, agus tá mé ag dul isteach sa chathair. A bhréir bhfuil mé le mo chara Sabrina. Bhí si i rial a rinn mé nuair bhí mé in Florence, nuair bhí muid in Florence. Dá mé léhí agus bhí dinnear agin bhí sé iontach. Curthaí mé álas faoin bhíolan sa chuirsíos mar málam í díobh. Ach inis tá mé ag dulsteach sa chathair agus tá mé ag iarraidh dul go Shoppa Lór idirnáisiúnta ba bhaithlum cúpla lór as a dála sa cheannach. Agus b'fhéidir go bheici mé rudaí eile tíofa muid. Tá mé an seo inis tá sé másartha bug ach tá sé gláite agus tá sketch míní orm arcar na lorthaí. Fuair mé an chuide dálaise mar tá mé glóir cúpla lór as a dális. So tíofaí mé matána cin a tá mé géirí an seo. Tá mé chun an dá lór seo a ail. Lo spazio bianco. Bianca come il latte, rosa come il sangue. Ceannaí mé na lorthaí agus tá mé géirí cafe a ail inis. Níl mé cinse cathát mé mé dul thu mé isteach I gafe a bhain a níor háan si lom, níor háan an bhaid lom. Mar sin tá mé ag glór áteile agus tá brad ar más an hain mar tá mé just vlogging ar an sráid ach is dulcha go bhfuil daoine ag smaointiú go bhfuil mé ag glóirt le duine go bhfuil mé ag deanna FaceTime beidir tásúla gom. Sin cáiste na tríóide dal an scéal sin an cáiste is cáúla in Éireann. Cafa acquired. Bé an bus ag fágáil ag gionn tríocha bumaide. Seo an GPO, General Post Office, of an Fust Generalta, tá sé iontach chailiúil agus stairiúil, agus tá tú ábalta bullet holes a eithal go fáil. An raithí me isteach, níl mar an ama agam, arbí ach.